Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. At dakuma kada kayo ti grasya ni Apo tayo a Hesu Kristo, ken tayat ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakairanod iti Espiritu Santo. Ada tayo iti may katalupulo ket dua a Domingo ti gagangay a tiyempo. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Tapno maikari tayo a makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Si kanay baon tapno paimbagam dagiti puso agbabawi, Apo kaasyan na kami. Si kangay may tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Si kaasidutugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo, kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalaan na kamamin nga iturong iti biyag nga agnanayon. Iraydayaw tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Agyaman kam tengka gapo iti na indakla adayamu. Gloria iti Dios ti kagatwa. Apo Dios na ilangitan nga ari, Dios Ama aman nakabali namin, sika Apo niya Hesu Kristo, bubukto nga anak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos ke anak ti Ama. Gloria iti Dios ti kagatwa. Sika amamin kadagit basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika amangika kadagiti basbasol ti lubong, awate kadayto arararawi. Sika iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios ti kagatwa. Yan tangay sisika o Apo Hesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kagatwa, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo, manakabalin amin, kan manangasi a Dios. Ilisinakam asi ayat iti amin na pagdaksan. Ipaay mo kumang awan lapad, ti bagikan kararwami, amang tungpal iti ipaannong mo kada kami. Gapo kan Kristong anak mo kan Apo mi,
iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ken iti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon awan tinggana. Ti may basa na daw ti umuna libro dagiti arari. Napan ni Elias a propeta ijay Sarefat. Iti dumanon iti pagserkan ti ili, nakakita iti may sa abalo a madama a mangay kayo. Pangaasim tay kanak iti danom nga inumek, kinunana iti babae. Iti mapan mangala ti balo iti danom, impakamakam ni Elias. Yala anak met kuma iti sangkabasit at tinapay, insungbat ti babae. Ammo ti apo as ibibiyag a Diyos mo, nga awan apulos ti tinapay ko. Sangarakem la nga arina iti burnay, ken sangkabasit alana ti ulibo iti garapon, ti adda kanyak. Mangay kayo ak tapno adda panglutok iti sangkabasit akanen mi. Siya ken ti anak ko alalaki. Daytanto ti maodi akanen mi. Kalpasan na, matay kaminto iti bisin. Di ka agdanag kinuna ni Elias ken kuana. Ala, ingkalutwenen ti kananiyong agina. Ngem yaramidan nakpay nga umuna iti sangkabasit at tinapay, iti addaken ka nga arina, samuyeg kanyak. Kalpasan na, lutwem tinabati, tapno adda kananiyong agina. Ngamin, kastoy ti kuna ti Apo a Diyos ti Israel. Dinto ang maibos ti arina iti burnay, wenno matyanan ti garapon iti lana, agingga iti aldaw, asyak ti Apo. Yeg ko ti tudo. Napan ti balo ket inaramid na ti imbaga ken kuana ni Elias. Adda umanay at taraon da amin iti ado nga aldaw. Kas inkari ti Apo ken ni Elias, saan daan na ibusan iti arina ken lana. Ti sao ti Apo. Kararwak idaydayaw mo ti Apo. Nagasat ti tao at ti Diyos ni Jacob ti katulungan na, ken mangnamnama iti Apo a Diyos na. Isu ti mangted ti hustisya kadagiti mairurumen, ken mangted ti taraon kadagiti mabisin. Waya-wayaan ti Apo dagiti balod. Luktan ti Apo iti mata dagiti bulsek, itanuk na dagiti mailupit-lupit. Ayaten na dagiti nalinteg, salakniban na dagiti gangannaet. Saranayan na dagiti balo ken ulila, ti panggep dagiti managdakdakes, lapdan na. Agnanayon ti panagturay ti Apo, wen usyon, agarin to ti Diyos mo iti amin a tiyempo. Ti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Saan nasimrek ni Kristo iti nasantuan adiso, nga inaramid ti tao, ana itulad iti napaypayso adiso. Simrek ket di sa dilangit, ayan na ita, iti sangwanan ti Diyos, gapu kadatayo. Tinawen asumrek ti kangatuan na padi iti nasantuan adiso, amangidaton iti dara ti animal. Ngem saan, anamin adu asimrek ni Kristo, amangidaton iti bagina metlaeng. Tanok kasta kuma, masapol met nga rod amamin adu ng agsagaba, manipod iti panakaparaswa ti lubong. Ngem iti kinagpaysuna, nagparang anaming pinsan, iti pagibusan dagiti panawen. Tapno ikaten na ti basol, babaen ti panangidaton na iti mismo abagina. Na ituding amatay ti tao iti maminsan, ket kalpasan na, ukumen ti Diyos. Kastamet namin pinsan an idaton ni Kristo, amangikat iti basol ti adu.
Agparang to iti may kadwa daras. Ngem saanen agapu iti basol, nudiket tapno isalakan na dagiti sisegga nga agururay ken kuana. Ti sao ti Apo. Iti puso intay lukta, kadagiti balika sana santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Kadagiti balika sana santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Bayat ti panangisursuro na kadagiti tattao kinuna ni Jesus. An nadanyo dagiti mamaestro iti linteg. Magustuhan da ti magna as sikakawas iti nagayad kan makablawan as siraraem iti publiko. Pilian da dagiti kangrunaan na tugaw kadagiti sinagoga kan katanukan a lugar iti piyestaan. Gundawayan da dagiti balo a babae ketakawan da ida kadagiti balbalay da. Sada agkararag iti atiddog apang lingad iti aramid da. Nainginget to ti dusa da. Idi agtugtugaw ni Jesus iti asideg ti pagitintinnagan iti daton ijay templo. Pinalpaliw na ti panagipisok dagiti tattao iti kwartada. Nawadwad dagiti kwarta nga itinnag dagiti nabaknang. Immasideg ti may sa abalo a babae na panglaw ket nangitinag iti dua a siping nga agpateg iti may sa asentabo. Pinaasideg ni Jesus dagiti adalan na ibagak kada kayo kinunana adado ti intinag tinapanglaw abalo ijay pagitintinnagan iti daton ngem ti dagop ti amin nga intinag dagiti sabali. Ta intinag da dagiti sobra ti kinabaknang da. Ngem ti balo numan pay napanglaw inted na ti kakaisuna nga daken kuana. Inted na ti amin a mabalin na a pagbiag. Ti ebanghelyo ti Apo. Kagtultuloy a leksyon ti kinadisipulo. Tiyempo panawanan ti maudi alawas ni Apo Jesus, idi saritaan ken mapasamak daytoy kalkalpas ti panangsaludsud da ken kuana no nya ti kangrunan abilin kas nagamamirisan tay dinapana Domingo ita may panggep manen ti panakapauneg daytoy nga anag ti ayat ti anag daytoy nga ayat panagited ken panangiwaksi, panakawaya-waya, manipod iti anyaman nga nakaikapetan ti puso wano panunot tayo, detachment. Maisuro iti nabuslon nga ayat, nga ti kay papanan na no nabuslon ti ayat nga mangited, iti pada tao kadagiti kasapulan na mangited itinagan ti panagdaydayaw kan panagyaman ken ni Apo Dios may puon latta iti dayti nga ayat ited na ti ehemplo ti balo dijay daan atulag dito nga balo nga napan sinarungkaran ni Propeta Elias anang painom ken kuana nang pakan ken kuana
panawan ti rikot ken rigat, panawan ti nakaro nga bisin, ket inpaay na ken ni Elias, inranod ken imbingay na, tinanumo nga daken kuana, iti sibubulos nga nakam, daytoy ammo ni Apo Dios, daytoy laeng ti adda, lutwek datoy nga nabatbati, kalpasan na, matay kaminton iti bisin. Ngam ni Propeta Elias, dinto a maibos ti arena iti burnay, wano maatsyanan ti garapon ti lana, aginggay ti aldaw asyak, ti Apo, iyag kunto ti tudo. Nga ti kinapudno na day nga talged, kan talek daytoy nga balo, iti panaripato kan panangaywan ni Apo Dios. Imparangarang met ni Apo Dios, ti ayat kan kinaimbag na, inaiwanan na dagitoy nga gina, balo kan ti anak na nga lalaki. Datayo met itata ti magpalagipan, no kasano ti panagtalagtay ken kuana, ti panagbiag tayo, isuna ka di ti pagtaltalkan tayo, uno kimpet ti rikna ken panunot tayo, kadagiti sanikwa, kwarta, kabailan, kabalinan, tiyempo, amin ngadda kada tayo. Kas pasurot ti Apo isuro na tayo. Ngaddaan tay kuma, tinabuslon nga ayat, natarnaw nga ayat, nga agipaay, ken agited, kas ti kababalin, dato'y balo, iti daan na tulag, ti balo, iti ibanghelyo, inted na amin. Kunin na ni Apo Isus, adu, ti inted, ti balo, numan pa'y napanglaw. Ta inted na ti kakaisuna nga daken kuana, inted na ti amin ang mabalin na nga pagbiag. Intinag, dagiti nawadwad, ti intinag, dagiti nabaknang, ngom ti intinag da, sobra, ti kinabaknang da, sobra. Gure ka ta kita agpay, sa kanto ikan, kita agpay, jebagik. So, kaduan na nga ti kababalin, ti baknang, kita, daya aglalapusanan ken kuana, mangitid laeng. Oray amirisen yo, da kayo nga babaknang ket kasjay ti panagpampanunot yo. Gure kata kita agpay no adda sa ngem ti maisuro paset ti adda ken ka, je paset ti adda ken ka ti ibingay mo. Daytoy balok inted na amin je adda ken kuana. Je nabaknang je sobrana. Yo susto nga panagited, je paset mo adda ken ka ited mo. Dayje balo inted na amin. Napno ti talek na ken ni Apo Dios. Adda ken ni Apo Dios ti panagbiag na. Dayta ti kangrunaan ama isuro iti panagbalin tayo nga us-ustong adalan. Masansan pay nga ti panagamiris tayo ket dadya addaan iso ti mangted. Ata dadya addaan ta maited na di sobrana. Ngem saan oray kanunumuan, oray na panglaw, nanumo nga balo, inted na ti amin nga dagen kuana. Diyan na ba nang sobra na laeng, oray maminribong amirisen niyo. Ti klase, ti panagit ited nga nakairwaman, ited dajay sobra, guray kapay. Kita agpay, dato'y kukwak, dato'y adda kanyak. Masansan nga ti panagited kajay sobra. Nausar nga lupot, nalaka nga sardinas, pailis, nalaka nga ited mo. Ngam tay badom nga napananganak ti kasar. Sa bagay, nangamot nga natin nakangingin nga badom sa mong makita nga pagbugar ti tagapantar ay apaw pimanang ang makita yung nga talaga ti us-usto nga panagited paset. Talaga nga paset. Bayad ti kuryente, paggatang ti agas, paggroserya, pagitsenda, para iti Apo, paset. Gura kita agpay, bayadak pa gito, no? Damabati sa kunto ited, na sakit, nga kinapudno. Gura pa'y panagidaton ti dipunturom, bilangan na pa di aglaplapusan nga kukwana. Data ning kalam na tamay sasakon. Nga makitam, dayelaang subra, ti kinabaknang. Ti ited na nga karit, ita kada tayo, dakkel nga karit ited mo amin nupudno nga mamati ka nagtaleg ka ken kuana dua nga siping katukad ti sentabo
maawis tayo garod. Tapno agitad tayo nga si bubuslon, nagtaod iti puso. May kadwa nga nagpatag, nagtaod iti puso. Saan nga nasken nga may waragawag kan may pakamo, may Facebook, may radyo, may televise, may dyaryo, awan ti trompeta nga aguni. Agitad nga awan ti saksakit tinakam, nang tedak takababain met, nang tedak takapilitan, nang tedak adda dagsen ti barukong anang ited no mabalbalin mangted nga si papakumbabay sungay naramat na kitaan nyo dagitoy nga mamaestro itilinteg magusgustuan dati may daydayaw kan makabkablaawan ipak ni dayta ti pudnong at dadayaw na jay si tatalek kan si tatalged ken ni Apo Dios nga dinto baybayan ni Apo Dios jay balo nga basit ti panagkitkita da iti kultura dagiti Hudyo, nababa ti panagkitkita da balo awan ti status na, awan ti kasasaad na, napanglaw awan ti serbina, natayon ti asawa na awanen ti nagannan. Ngam iso ti intandudo ni Apo Isus, adu, inted na ti amin, ang mabalin na pagbiag. Ada kadikasta, nga pamati tayo ken ni Apo Dios, amirisan tayo, dayta. Mamatiak iti Diyos Ama, ama nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Mamatiak met ken Jesu Kristo, abugbugtong anak na ken Apo tayo. At imaw iti aramid ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Birhen, nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus natay ket naitanem, imulog iti ayan dagiti natay, nagungar iti maikatlong aldaw, imulit sa dilangit ket sidutugaw iti makanmamag. Manakabalin nga Ama, pinarswana kami, tapno maamwanda ka, agserbikam ken ka, ken ayatan da ka. Ipaay mo ti pamindisyon mo kada kami, tapno napudno kami lang amang idaton ti bagikan biag mi ken ka. Apo, denggem ti kararagmi. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbaan, tapno mabirukan da ti ragsak ken talged, bayad ti panagsakripisyo da ti biagda, nga agpaay iti Diyos. Kumararag tayo. Apo, denggem ti kararagmi. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo, lokal ken nasyonal, tapno itedda ti tunggal maysa ti rumbeng nga awaten da, iti kasta, maragpat ti panagduras ti pagilian. Kumararag tayo. Apo, denggem ti kararagmi. Agpaay iti na Kristyanuan agimong tayo, tapno umadu kuma dagiti agtutubo, alalaki ken babae, amang idaton ti bagida iti nakonsagraran a panagbiag. Kumararag tayo. Apo, denggem ti kararagmi. Agpaay kadagiti narangay ti panagbiag na, tapno ibingay da kuma dagiti parabor a naawat da iti Diyos kadagiti marigrigat ken makasapol. Kumararag tayo. Apo, denggem ti kararagmi. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apimusayen, tapno maawat dan tiragsak asubalit ti panagserbida iti Diyos. Kumararag tayo. Apo, denggem ti kararagmi. Dagitoy apo ti kararag ka nararaw mi. Denggem kaniida, papigsaan na kami ngagserbiken ka. Maging gati aldaw nga yaban na kami ti sidong mo. Gapo ken Kristo nga apo mi. Di Diyos Apo, umay kuma.
Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagitoy daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Apo iti daytoy a sakripisyo, iwaragawag mi ti makaisalakan a panagtutuok ti anak mo. Kita masiayat daytoy a panagdaton mi, tapno malakaman mi, dagiti imbunga ti ipapatay kan panagungar na, gapo kan Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tay iti Apo a Diyos tayo. Puno unay amay karikat rumbang, anong mikat pa kay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kan diso, agyaman kami kan kaapo, na santuan nga Ama, managabali namin katagdanay na Diyos. Pinarswam amin nga da, inurnos mo ti panagsisinlukat dagiti paniyempo. Inaramid mo ti tawa mayasping italadawam. Intalak mo ken kwa na amin na nakaskas daw agapuanam. Itikas takas sunom, iturayan na amin na pinarswam. Idaydayawan da ka, kadagiti aramid mo na indaklan. Gapo ken Kristo nga Apo mi. Makidang kay kami ti amin ngang hel. Ikantami timno ti panakaydaydayo mo. Konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin, amin aparswa, ti langit ken daganap nuda, iti pakay daydayawa. Husana iti kangatwa, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Husana, Husana, Husana iti kangatwa. Husana, Husana, Husana iti kangatwa. Puno unay Apo, abig ka kinasanto, si katigubayan ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga ipay mo ta Espiritom, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, abagikan dara ni Apo mi a Jesucristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok. Nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinunana. Alain niyo, kat mangan kay amin iti daytoy. Tada ito iti bagik, iso mayawat to amay paay kada kayo. Kastamat akalpasan day di panang rabida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, saninted kadagiti disipulos na kat kinunana. Alain niyo kat uminom kay amin iti daytoy. Tada ito iti kalis ti darak, dara ti baro ka nagnanan atulag. Iso amay buyat to amay paay kada kayo, kan iti adu at tao, tapno mapakawan di kiti basbasol. Aramidin nyo daytoy apang ilaglagipyo kanya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarami, ti papatay mo,
O Apo agingay ti yaay mo. Ti panagilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami ta maikari kami nga dad iti saklang mo ket agserbi kami ken ka. Dawatan mi Apo tada ka mamakiranod iti bagikan dara ni Kristo. Pagkaysa nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pa maapo ti Iglesiam iti sa ngalubungan. Parayrayam tayat na anagyusan. Laglagi pa ni Francisco a Santo Papa mi. Ni Marlong Obispo mi ken amin na papadi. Laglagi pa amin na pimusayan. Awatam iday ti sidong mo pakitaan daken ka. Ipay mo mata kaasim kada kami. Maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon. Ket makiranod kami kanenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, kanagasat nga Jose nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo, ang nakapudno ang nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukadmet kadakwada ang mangitan tanok kan mangidaydayo ken ka, gapo ken Jesucristo anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknuy mi ken ka managabalin nga ma, tamin nadayaw ken gloria, tiagnanan nga awan, tinggana. Kas may sa a familia, awagan tayo ti Diyos, kas sinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagaryam, matungpal kuma tinakam mo, dito daga akas sa dilangit, itdam kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanam dagiti utang mi akasmat pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga manugod iti sulisog. Isalakan na kamket iti dapat. Isalakan na kami Apo iti amin na pagdaksan. Itdam si ayat takapyam kada kami. Babaan ti tulong taasim mailisikam kuma iti basol. Kat may kanawa kam iti amin ariribok, kabayatan ng orayan mi tinamnamaan mi ang kinagasa, tiyain na Jesucristo anang isalakan kada kami. Apo Jesus, kinunamang kadagiti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukanyak titid ko kada kayo, saan nadigiti basol mi ti kitaam, nadigat ti pamati ti Iglesiam, katkas mayanurot iti pagayatam, ipay mo siya si ti kapyakan panagkaykaysa, sigang agbiag kinagari, tagnanan ngawan tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanan kumangad da kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa kan maysa kada kayo. Kordero ti Dios ang mangikat karagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat karagiti basbasol ti lubong. Kordero ti Dios ang mangikat karagiti basbasol ti lubong, itdam kadakam ti kapya. At ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios ang mangikat karagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may kari, nga may kakanyak, hindi may salasaom mapaimbag ton ti karon.
Kumararag tayo. Agyaman kami ken kaapo iti panang taraon mo kada kami iti nasantuan a Eucharistia. Dawatan mi ita kaasim papigsam kumati Espiritu Santo tinadyosan na biag kada kami kadag biag kam anapudno ken ka gapo ken Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo umuna-unay into no malam iti alauna isuti panangaramid tayo iti may kadwa nga tema ti Sinodo 2023. Ti paset tayo ti Sinodo ti Iglesia tayo, mangrugi ka dagiti sisa, aging gana dito'y parokya tayo. Ti panagdengeg, may papan iti panagdengeg, panangipangag, panagdengeg ti sao ti Dios. Dato'y may kadwa nga topiko ti Sinodo. Ti awis nga agdadagop tay amin intono umay a Domingo para iti Cristo Rey iti ili tayo dito'y Santa Cruz. Patapulukat siyam nga barangay, 3 a parokya, agdadagop tayo dijay kalawaan, si sasagana, agpadpadaan. Ti panagdadagop tayo amin dijay, dagiti agtutubo, agmalmalam intono 13, ken iti bigat ti Domingo, datay amin nga sanga parokyaan iti alauna iti malam agsagana para iti taripnong na impagadamag rambak na santo nga Eucharistia iti alas 3 nga idauluan ni Apo Arsobispo Marlo Peralta ken ti panakikonsilbrada dagiti papadi awan paylaeng ti Archdiocesan Cristo Rey. Daytoy nga rod ti napatag-unay nga isagsagana tayo iti daytoy nga lawas aging gana intono Domingo. Idadawatan tayo ti Diyos talwad na ni Corazon Hamandra nga taga-Bayuga Oeste pimusayan maitabon intono Sabado. Ni Melanio Pimentel 88 ti taon na taga Villa Hermosa maitabon mutlaang intono Sabado. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pamindisyon ti manakabalin na Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa, intayo iti ayat, ken kapya ti Apo. Napnot ragsak daytoy rikna, napnot ayat, tuy kararwa amang iebkas ken ka ama
To'y na Kararaken Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbag itinadusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararo. Ngay maldit mo ito'y nakem ko. Tinabyak a panakarik na. Iti pamati. Iti nanama ken idayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay ipanangisikat ko. Adyak to sunsunotanin ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararuak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Indaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Napagasat tayo, iti maming gasot, ti krus
krus ni Hesu Kristo, iti pagilian tayo. Itan ni magasuta tawen, nagayeda langa, napabarutay amin kameng tay, di arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napanglaw ken ubing tay ti salakan. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawan karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayaban na ibangon, ang isuro ang serbi, umanatay ni Kristo, buklentay ni Iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datagyo iti hapon. Panagdayo ken panagyaman, saguti ayat, karingat talina edinggat, maudi at eteti dara. Napagasat mayayan, nayaban na ibangon, ang isuro ang serbi, upwanatay ni Kristo, buklentay ti Iglesia. Imagasuta na wen ti bendition, imagasuta